Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alladzi ja'alana min ummati sayyidinal anbiya wal mursalin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad, al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim, amma ba'du. Hadratil mukarramin wal muhtaramin, para alim ulama, para guru, para masyayikh, tokoh agama, tokoh masyarakat, langkong-langkong dâ' ka guru kaulâ sè kaulâ jhughân ta'dhimi, èngghi ka'dinto Al-Mukarram Al-Ustadz Mastro, nèka guru kaulâ, kèng-mangkèng lembuwân kaulâ. Mon lambâ' kaulâ pernah èghundur, rèng mellèr. Jhughân ta' loppa dâ' ka akhinal mahbub Al-Haji Syarifullah. Du'aaghi. Ini betah dulu. Sè padâ nyarè polè. Akhinal mahbub Adinda Umar, kèng ghellâr sobu. Mon ghellâr bin Khattab dhâddhi ghâllu. Jhughân para tarètan sadhâjâ, Sohibul Bait, èngghi ka'dinto seperjuangan senasib kaulâ ghi' bâdâ neng Darul Ulum, Haji Abdullah sakeluarga. Dan tentunya dari keluarga sè dhâri Pisang, tarètan Sasmito, insyaallah bâdâ. Jami hadroh yang berbahagia. Pertama, para tarètan, ngèrèng kaulâ panjhennengngan. Sambi niyat. Dhâddhi bânnè ghun coma ca'-oca'an asokkor. Sambi niyat asokkor. Malè bâdâ ghunana, malè bânnya' manfaatta. Sokkor kaulâ panjhennengngan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ rahmat nikmat. Sabâb para tarètan, ca'èpon dhâbuna Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillah wa bi rahmatillah fa bidzalika fafrahu. Kabâlâ Muhammad, ca'na Allah. Bi fadlillah, tentang karunia Allah. Karunia nèka para tarètan, rèng-parèng Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sangat luar biasa. Bhâghus sè maso' akal, sè ta' maso' akal. Napa ropana fadlnya Allah, karunianya Allah? Adhâddhiyâghi langngè', bhumè bân èssè. Sèra sè aghâbây? Allah. Langngè', bhumè bân èssèna tamaso' ghuru panjhennengngan. Nèka karunia Allah. Allah sè aghâbây. Sèngghâ tamaso' karunia Allah para tarètan sè ta' èrassa'aghi panjhennengngan bân arè bân malem. Ta' èrassa'aghi, para mon tadâ' posang, ya. Napa ghânèka? Angènom. Aèng, ngghi. Nyaman sombherra nèka. Lah, ghânèka sè ènom sampèyan bân arè. Dhâri kamma? Nèka fadl dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sèngghâ tadâ' aèng. Rasa bi-tabi sabulân la bosan. Termasuk fadl Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madhâddhi kaulâ panjhennengngan, aberri' kanikmatan sè laèn, aberri' kasaèan dan sebagainya. Termasuk èngghi panèka fadl Allah Subhanahu wa Ta'ala, aberri' kajembhârân dâ' manossa. Aberri' bhunga dâ' manossa. Contona, para tarètan, dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala di antara lain, "Zuyyina linnas hubbus syahawat." Èberri'in rasa bhunga, rasa indah, rasa gembira sadhâjâna manossa. Rasa senneng sadhâjâ manossa. Bâdâna pon ta' kafir, ta' Islam, ta' Kristen. Èpabhunga kabbhi bân Allah lantaran hubbus syahawat. Èberri' rasa senneng, èberri' rasa cinta, èberri' rasa lebur, mon pon tekka hajat. Napa sè èkaterro? Terro. Èngghi napa bhunten? Orèng mon lo terro para tarètan, coba mon terrona montor, èkalèna. Pèssè la bâdâ, duwi lagi can-can ustad sennèn. Cè' abit sennèn, wah. Bhunten, bhunten. Begitu dâpa' sè mellè abhubhunga para tarètan. Bhunga. Terutama ca'èpon dhâbuna Allah, minan nisa. Èpabhunga bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, sapa bhâi, la sapa bhâi, ta' Kristen, ta' kafir, mon nyama manossa nèka, mon pon katemmo bân jhudhuna, Bu. Saporana, Pak Ji, saporana, Pak Ji. Terus katemmo Pak Ji. Ya, ta' terlalu bungkus ya, kan. Ini kalau nambah lebih, nah. Ya, dia pun jemput. Toju' pas. Bhunga para tarètan. Akadhiyâ tarètan mangkèn sè salameddhân, wal banin, èberri' katoronan. Bhunga. Senneng. Dan lain sebagainya. Bahkan jhughân èpasenneng bân Allah orèng mon nya' sabâna. Senneng nya' sabâna. Èpasenneng mon nya' sapèna. Èpasenneng mon andi' kendaraan. Èpasenneng jhughân mon andi' emmas. Dan lain sebagainya. Tapè para ajunan sadhâjâ, nèka sadhâjâ èpakon sadar bân Allah, ajiyâ ghun coma dzalika mata'ul hayatid dunya. Lebur kabbhi, sè mèskèn, sè ta' andi', sè soghi, sè Kristen, sè Islam, nyama manossa, mon la katekka sè kasebbhut, andi' binè, andi' ana', andi' kompo, andi' dhunnya kabbhi, bhunga. Kèng ghun coma ca'èpon Allah kènga' anjhi ghun sebatas dhunnya. Marè panèka para ajunan sadhâjâ, torè panjhennengngan asokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ panjhennengngan sadhâjâ padâ tekka hajat bân ètarèma. Amin. Ya Rabbal Alamin. Sokkor kaulâ bân sampèyan ètarèma bân Allah. Hadir malem mangkèn ètarèma bân Allah. Sokkor karna abâ' nèka sehat. Dan sebagainya. Saèngghâ bân Allah napa sè ghi' ta' èkaangghuy mandhâr èparèngaghi. Amin. Ya Rabbal, shalawat bân salam mandhâr ètarèma, mendapat syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapa', para tarètan sadhâjâ. Kaangghuy saterrossa ghi' panèka, abâli ka sè ghi' bhuru malem mangkèn kaulâ panjhennengngan, Kanjeng sareng Pak Haji Abdullah, kaangghuy mendoakan. Èngghi panèka, è dhâlem pemberian nama, pengukuhan nama cucunya sè èparèng Muhammad, nyama Muhammad Azhar Sabilur Ridwan, yang sekaligus juga èkèkaèn dan lain sebagainya. Nèka bhunga, Pak Abdullah bhunga, para tarètan sadhâjâ. Sè kalèbât bhunga èngghi panèka malem mangkèn madâteng ka panjhennengngan, malaksanakan akekah, dan juga melakukan sedekah dan lain sebagainya. Maka dhâri ka'dinto, senneng can sè ghellâ' hanya sebatas dunia. Andi' ana' senneng, andi' binè senneng, andi' dhunnya senneng, ca'èn Allah kènga'è jiyâ kabbhina orèng kabbhi bherri' senneng lantaran tekka hajat apa sè èpènta. Tapè para bapa', para ajunan sadhâjâ, kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan ommat Islam, dâ' remma senneng neng dhunnya sè ngèbâ senneng neng akhèrat. Dâ' remma senneng neng dhunnya sè ngèbâ senneng neng akhèrat. Maka dhâri ka'dinto sehingga disyariatkan dalam Islam. Èajhârin sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaangghuy orèng andi' ana' sopajâ ngèbâ bhunga è dhunnya bân ngèbâ bhunga neng akhèrat, èajhâri bi' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa ca'èpon Kanjeng Nabi? Sapora ngaleppè nèko. Ngaleppè. Jadi, teng kantor sore sih. Ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala, "Ya ma'asyiral muslimin." Dan Kanjeng Nabi, "Wahai orèng-orèng Islam kabbhi." Nèka khusus orèng Islam. Mon kaulâ sadhâjâ umat. He, orèng-orèng Islam kabbhi, "Man razaqallahu ta'ala bi waladi." Sapana orèng sè èkaronyaè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala andi' katoronan sè aropa ana'. Sapana orèng andi' ana'. Biyasana sè andi' ana' sè akabin, kan, ghi? Akabin, mana ya, Pak? Ollè, sè aromasa. Mon ta' aromasa, kan? Sapana orèng èkaronyaè ana' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Fa alaihi," maka orèng seppo duwâ'ân jârèya andi' kawâjibhân bi ta'dibihi wa ta'limihi. Andi' kawâjibhân rèng seppo dâ' ka ana' kaangghuy memberi contoh sè aropa'aghi budi pekerti alias akhlak. Rèng seppo nèka andi' kawâjibhân, Pak, nonton ana', ngajhâr ana', memberi contoh akhlakul karimah. Kamma ropana, Pak, akhlakul karimah nèka, Pak? Ana' diberi pengertian-pengertian saèngghâ andi' perasaan bagus terhadap siapapun. Salah satu contoh, contoh lagi, nèka pengertian akhlak. Pas bâdâ orèng kèyaè dâteng ka ka'dinto. Anggaplah Ustadz Ibnu. Jadi lagi, Pak Haji Abdullah memberi contoh dâ' ka pottra. Pendidikan sè aropa'aghi pengertian akhlak. Dan memberi contoh kepada anak-anak yang lain, termasuk kepada anak yang selamat mangkèn nèka. Dâremma carana? Dâteng kanto. Katamoy ngoca', "Assalamualaikum, Pak Haji." "Bâ' sampèyan, Pak?" "Iyâ, torè." Sambi noraghi jempol, "Iyâ, torè lèngghi dhimèn." Dengan tutur kata yang baik, sehingga anak yang mendengarkan juga noro' mapan. Otabâ jhughân para tarètan, oh, bâdâ orèng ajhâlân, wa, rèng ta' andi'. Kabhuru, "Eh, Pak, ka'emma sampèyan, dhu nèka kanjâ jhân-ojhân, kanjâ toju' ghâllu." Èberri' bhiddhâng ngènom ghâllu, Pak. Padahal ta' mènta bhiddhâng, padahal ta' ambu. Kèng pas èajhâk ambu, èberri'i bhiddhâng. Lha nèka nyamana budi, nyamana, nah. Wajib rèng seppo nèka, para bapa', para ajunan sè ghellâ', memberi suatu pendidikan akhlakul karimah dâ' ka pottrana. Mangkana, ghulâ bân panjhennengngan membiasakan sholat lima waktu, sehingga anak juga melihat. Oh, bapak sholat berjemaah, oh, awirid. Anak tanpa disuruh, maka tertanam dalam hatinya kaangghuy meniru kebaikan orang tua. Itu namanya budi pekerti. Mangkana para bapak, masih banyak budi pekerti yang lain. Yang kedua, para ajunan sadhâjâ, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Wa ta'limihi," wajib rèng seppo nèka mendidik dan memberi ilmu. Wajib. Alhamdulillah, para bapak, para ajunan, mon ghi' masa ghulâ nyarè èlmo nèka mondhuk neng Pètto nèka malarat. Malarat kabbhina. Sè ngèrèm ta' andi' pèssè, sè ajhâlân ya terbân sepeda pancal, dhâng-kadhâng kèrèman lat-tellat berarti. Napa polè dâri Porèng ka Pètton, jhâu berarti. Anapa ghânèka? Nyarè èlmo. Sapa sè nyoro? Rèng towana. Èkèrèm, èkèrèm la-tella, tadâ' polè. Bâdâ kèrèman kendhil ghântèyan. La ta' ngakan. La tadâ' polè, kendhil rèk-kerrèk èkakan ènthok, roy ènthok èjâgâ, iyâ, iyâ, jâ. Èbenco, nyarè bujâ, bâri' mèjin, jâ nyaman, yâ. Orang tua ta' bisa ngajar dhibi', patoro' ka ustad, patoro' ka pondhuk, termasuk nang kajâ bâdâ madrasah, bâdâ TPQ, dhu ta' rèpot, mon lambâ' rèpot, bârâ' Sehingga wujud nga' ghulâ, karena lantaran rèng towa memberi èlmu, lantaran rèng towa memberi dorongan nyarè èlmu. Wujud Haji Abdullah sampè' mangkèn, walaupun rang-korang lambâ' neng pondhuk, tapè semangat orang tua mangkèn alhamdulillah, nè' sè konè ngajhâr dâ' ka ana', nè' sè konè nyontoè dâ' ka ana'. Nèka para bapa', para ajunan, lantaran didikan orang tua. Para bapa', para ajunan sadhâjâna. Dhâri panèka ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orèng towa ghânèka mon pon ongghu-ongghu nyontoè sè mapan dâ' ka ana' walaupun paya. Walaupun pendhet, lebbi masa mangkèn berarti. Orang tua memberi ilmu dâ' ka ana' walaupun ta' bisa ngajhâr dhibi', èpatoro' neng madrasah, èpatoro' neng TPQ. Kita onèng manjâ neng bhunten, ta' onèng. Ki mon ta' manjâ, ta' mèlo, jâ. Tetep kala kiyaè kan jârèya, jâ. Napa ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Èngghi panèka mon pon orèng ghânèka razaqahullah wa syafa'atahu. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala mon pon andi' ana' èpasekola, andi' ana' ècontoè yang baik, maka lantaran ana', Allah Subhanahu wa Ta'ala maghâmpang rejekkè. Lantaran ana', orèng towa sè ghellâ' èpaghâmpang rejekkèna bân Allah. Lantaran ana' syafa'atahu, maka orèng seppo sè ghellâ' mendapat syafaat. Para bapa', para ajunan sadhâjâ, moghâ-moghâ ghulâ bân panjhennengngan, potra-potrèn sè ampon kadhung nèka, napa nyamana, termasuk ana' sè èkèkaè mangkèn panèka, para tarètan, èdhâddhiyâghinah ana' sè andi' akhlakul karimah sè mapan. Amin. Moghâ-moghâ ana' èpadhâddhi ana' sè andi' èlmo sè bermanfaat. Para bapa', para ajunan sadhâjâ, sekedar sharing dan tambahan pengalaman. Ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi, tapè mon orèng seppo neng ghânèka, "Wa man taraka waladahu jahilan," ya, mon orèng seppo ta' rus-ngurus, para tarètan. Pokok andi' ana', bisa andi' ana', bisa andi' ana', sakola ta' sakola ta' tao, ngajhi ta' ngajhi ta' tao. Sehingga ana' jiyâ bhudhu. Maka ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kana kulla dzambin hamalahu alaihi." Maka mon andi' ana' jiyâ pahala dhusa. Kalakowan dhusa, setiap kalakowan dhusana, maka rèng seppona mèlo. Mangkana berrâ' rèng towa. Sebaliknya, mon rèng towa mapènter ana', setiap kalakowan bhâghussa ana', rèng seppo mèlo. Mon ana' alako dhusa, setiap kasala'anna kalakowanna ana', rèng towa nèka mèlo. Mon sampèyan betta jhâ'-ngajhâ' bâdâ sèttong carèta sè konè' saos. Oh, sè mon èlmo mèyan sè nèka, ya, mon bâdâ no pas. Para bapa', para ajunan, wajib orèng andi' èlmo ngabâlâ. Nèka para ajunan. Takala paè' dhi' kajunan dhâddhi sè amin. Ya Rabbal. Para ajunan sadhâjâna bâdâ sèttong hadis nèka nerrangaghi para tarètan lambâ' nèka. Napa nyama sèttong hadis nerrangaghi bâdâ orèng seppo nèka para tarètan ahli ibadah, ghi' masa hidupnya matè pas maso' sowarghâ. Ahli ibadah rèng seppo maso' sowarghâ. Kemudian oleh beberapa tahun, pas andi' ana' matè. Ana' matè sakalè. Pas ana' nèka maso' naraka. Koma' panas naraka. Mator ka Ghustè, "Ya Allah, ma' ghulâ maso' naraka ghulâ, Ghustè." Wah, ma' ta' maso' naraka, jhâ' rèng bâ'na ghun maèn malolo, wah. Jhâ' rèng bâ'na ta' ibadah, bâ'na bhâlenger, wah. Wah, bapa' kaulâ kamma, Ghustè? Wah, mon bapa'na bâ'na tokang ibadah, bapa'na bâ'na maso' neng sowarghâ bân ibu'na. Oh, Ghustè, ta' adil mon sanèka. Bârâmma? Bo jhâ' rèng kaulâ nèka, Ghustè, ghi' masa odi' neng dhunnya. Kaulâ ngalem dâ' ka bapa' kaulâ, Ghustè. Mènta napa ètorot kaulâ. Mènta nèka ètorot, nèka ètorot. Tapè jhâ' rèng kaulâ ta' pernah èbâlâi kaangghuy ibadah, ta' pernah kaulâ èpangajhi, Ghustè. Jhâ' kaulâ ta' terro ka naraka kaulâ, Ghustè. Mon sanèka kaulâ, Ghustè, mènta kaadilan kaulâ. Bâdâ remma, panggil bapa'. Èpanggil bapa'. Sè èpanggil bapa'. Èkabâlâ, jhâ' mon ètanya'aghi, ongghuwân bân ta' mendidik, padahal Allah pon tao. Ongghuwân adidik kaulâ, Ghustè, ghun coma la nemmo ta' pon cengkal è dina sakalè bân kaulâ, wah. Sè ghânga'aghi nèka dhâddhina. Para bapa', para ajunan, sèngghâ ana' ta' endâ' ka naraka. Mènta kaadilan, karna lantaran rèng towa ta' nyoro, lan rèng towa ta' mendidik, maka rèng towa maso' naraka, ana' maso' sowarghâ. Na'udzubillah. Mangkana torè para bapa', para ajunan. Sebaliknya, oke, oke, Pak. Bâdâ orèng maso' sowarghâ karna ibadahna mapan. È sèttong tempo, nèka nomer 2. Bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Pa', sampèyan èyallèya bi' kaulâ." "Oh, iyâ, nèka ma, Ghustè." "Èyallèya pon, la-bâlâ sè sowarghâ lebbi tèngghi polè." "Oh, bhunten, dhigghâl pon, Ghustè, nèka kanto pon nyaman kaulâ pon." "Bâ' pon èyallèya, terpaksa èyallèya lebbi nyaman polè berarti." Sampon ètanya'aghi, "Anapa ma' kaulâ èyallèya, Ghustè?" "Nèka lebbi hebat, lebbi nyaman, Ghustè. Mon sabbhân rowa karna amal bâ'na dhibi', satèya karna ana'na bâ'na neng dhunnya awirid, angajhi, adzikir dâ' ka Allah Subhanahu, dhâddhi wiridda ana', sadhâjâ kabhâghusânna ana', rèng towa mèlo." Nèka para bapa', para ajunan sadhâjâ, hadis Bukhari. Moghâ-moghâ kaulâ panjhennengngan ka'dinto ta' kasèp, ta' ghi? Dhigghâl torè pon sè bungkar dhunè soro pon ta' ghellem, dhigghâl kaulâ nyoro nèka. Marè ta' maso' naraka bidhi-bidhi. Sanèka para bapa', para ajunan sadhâjâna, kalabân harapan, ponapa sè ampon dhâddhi niyatan Sohibul Haji ka'dinto ètarèma dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bân salah satu kawâjibhân orèng seppo dâ' ka ana' èngghi ka'dinto selalu ikhtiar memberi pendidikan dan selalu berdoa sopajâ dhâddhi ana' sè tekka, sopajâ dhâddhi ana' sè sukses. Nèka para tarètan. Saèngghâ èngghi panèka akadhi Imam Syafi'i dhâddhi orèng sè alim bukan karena apa? Hati-hatinya kedua orang tuanya. Bayangkan nyar-anyaran nèka, 300 taon ta' kompol. Abana Imam Syafi'i nèka nyar-anyaran 300 taon ta' ghellem kompol. Anapa? Cè' tako' ngastètè, tako' sala, mon dhâddhi ana' tako' dhâddhi orèng sè cengkal. 300 taon bânnè ta' beccè'. Awirid ghâllu, atapa ghi. Coba kaulâ bân sampèyan ta' nèntè 300, ghi bhâkalan warè. Sè dhemmè kaulâ, la perrèyan jâ-bâjâ kao aè panggil. Pakadâ ghi, Pak. Apa? La tello'. Para bapak, para ajunan, jadi orang tua itu sangat penting sekali mendoakan anak dan juga ikhtiar memberi pendidikan, mencarikan ilmu, memberi contoh yang baik. Saka'dinto, saporana sè bânnya', manabi bâdâ kakorangan lagi, mandhâr dhâddhiyâ èlmo sè manfaat. Ana' cucu pottra kaulâ panjhennengngan mandhâr dhâddhi ana' cucu sè soleh-soleh. Amin. Yang bisa diharapkan membahagiakan kita ghi' neng dhunnya. Abâ' jân seppo bânnè jân nyaman. Tan mon ana' nèka andi' pangartèyan jân seppo, insyaallah jân bhunga. Kenapa? Karena ana' andi' pangartèyan. Roko' ana' ngèrèm, pèssè ana' ngèrèm, pècèk ana' juga ngèrèm. Sènga' korpa' la towa, sapa èpènta? Malarat jiyâ la. Napa tadâ' bungko jiyâ sèbâ' la pa' èkowa. Ma' nyaman dimbi' bân lang-palang nèko. Nyo'on sapora, doa bersama, mandhâr ca'èpon sè ghellâ' ètoronna fadl barokah Allah Subhanahu wa Ta'ala, amin. Mendapat syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amin. Dan barokah kita kumpul pada malam ini dengan syafaat juga yang selawat dilantunkan dan doa kita bersama. Mudah-mudahan abâ' panjhennengngan sadhâjâ keluarga, Pak Haji Abdullah sakeluarga, èpadhâddhi keluarga sè sakinah, mawaddah, warahmah, èpabhunga dhunnya, pabhunga akhèrat, ana' cucunya termasuk Nanda Muhammad Alta Sabilur Ridwan, èpadhâddhi ana' sè sholeh sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Korang lebbina nyo'on sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.